សូមជម្រាបសួរប្រិមិត្តរបស់ VOA កាលពីថ្ងៃទី28ខែកញ្ញារដ្ឋសភារបស់សហរដ្ឋអាមេរិកបានអនុម័តសេចក្តីស្នើច្បាប់ស្តីអំពីលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យកម្ពុជាដែលមានគោលបំណងដាក់ទណ្ឌកម្មទៅលើមន្ត្រីកម្ពុជាណាដែលបានរំលោភសិទ្ធិមនុស្សនិងធ្វើឲ្យខូចលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាការអនុម័តសេចក្តីស្នើច្បាប់នេះធ្វើឡើងមិនដល់1ខែផងមុនពេលដែលប្រទេសកម្ពុជាត្រូវប្រារព្ធខួបលើកទី30នៃការចុះហត្ថលេខាលើកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសដែលជាកិច្ចព្រមព្រៀងមួយមានគោលបំណងបញ្ចប់សង្គ្រាមនិងនាំមកនូវសន្តិភាពជូនប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាការអភិវឌ្ឍនិងការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនិងអនុវត្តរបបនយោបាយប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកផងដែរបាទនៅក្នុងរយៈពេល30ឆ្នាំនេះមានការវិវត្តជាច្រើនដូច្នេះខ្ញុំបានអញ្ជើញលោក Gareth Evans ដែលជាអតីតរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសរបស់អូស្ត្រាលីនិងជាអ្នកចូលរួមបង្កើតកិច្ចព្រមព្រៀងនេះតាំងពីដំបូងបាទដើម្បីចង់ដឹងអំពីទស្សនៈរបស់លោកនិងការវិតម្លៃរបស់លោកអំពីការគោរពនិងការអនុវត្តនៃកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសនេះបាទសូមអរលោកអ្នកទស្សនាបទសម្ភាសន៍នេះដូចតទៅ Good morning Professor Honorable សូមជម្រាបសួរលោក Gareth Evans រីករាយដែលមកជជែកនឹងលោកម៉ែនកំសែង Thank you so much sir សូមអរគុណលោកច្រើនណាស់ដែលបានចំណាយពេលដ៏មមាញឹកមកពិភាក្សាជាមួយនឹង VOA ខេមរៈភាសានៅឱកាសខួបលើកទី30នៃការចុះហត្ថលេខាលើកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសក្នុងរយៈពេល30ឆ្នាំក្រោយពីចុះហត្ថលេខាលើឯកសារប្រវត្តិសាស្ត្រដ៏សំខាន់នេះដែលមានគោលបំណងបញ្ចប់សង្គ្រាមស៊ីវិលនៅកម្ពុជានិងលើកកម្ពស់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងសិទ្ធិមនុស្សតើមានអ្វីដែលយើងគួរតែអបអរសាទរWhat should be celebrated is obviously អ្វីដែលគួរត្រូវបានអបអរសាទរគឺជាស្ដែងការនាំមកនូវសន្តិភាពដល់ប្រទេសកម្ពុជាបន្ទាប់ពីសង្គ្រាមដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចជាច្រើនឆ្នាំការឈ្លានពានអំពើបល្ល័យពូជសាសន៍សង្គ្រាមស៊ីវិលដែលយើងដឹងថាមានមនុស្សជិត2លាននាក់បានស្លាប់ដោយត្រូវបានរបបខ្មែរក្រហមសម្លាប់ឬស្លាប់ដោយសារអត់អាហារឬដោយជំងឺបន្ទាប់ពីការរងទុក្ខវេទនានិងការផ្លាស់ប្ដូរទីលំនៅជាច្រើនឆ្នាំដំណើរការសន្តិភាពនិងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសពិតជាបាននាំមកនូវសន្តិភាពដល់ប្រទេសកម្ពុជាជាសន្តិភាពយូរអង្វែងអ្នកចាកចេញពីទីលំនៅប្រហែល40,000នាក់បានធ្វើមាតុភូមិនិវត្តន៍ពីប្រទេសថៃក្រុមខ្មែរក្រហមបានរំលាយទោះបីជាត្រូវចំណាយពេលយូរបន្តិចក៏ដោយបញ្ហាកម្ពុជាក្នុងនយោបាយការទូតក្នុងតំបន់និងពិភពលោកក៏បានរលត់បាត់កិច្ចព្រមព្រៀងនេះបានបង្កឱកាសមួយឲ្យកម្ពុជារីកចម្រើនខាងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចនិងមានស្ថិរភាពសុខសន្តិភាពយូរអង្វែងទៅអនាគតទាំងអស់នេះជារឿងដែលត្រូវអបអរសាទរប៉ុន្តែយើងមានការខកចិត្តយ៉ាងខ្លាំងនៅខាងផ្នែកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងសិទ្ធិមនុស្សដោយសារក្តីសង្ឃឹមរបស់យើងដែលចង់បានអនាគតដ៏ត្រចះចង់សម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាពិតជាខ្ពស់ខ្លាំងណាស់វាគឺជាកំណត់ត្រាដ៏អាក្រក់ដោយចាប់ផ្ដើមពីការបោះឆ្នោតឆ្នាំ1993និងការបដិសេធរបស់លោកហ៊ុនសែនក្នុងការទទួលយកលទ្ធផលដែលជាអកុសលសហគមន៍អន្តរជាតិមិនបានរុញច្រានឲ្យខ្លាំងក្លារឿងដែលនៅសេសសល់ដែលយើងអាចនិយាយបានគឺជារឿងដែលគួរឲ្យសោកស្ដាយបំផុតដូច្នេះវាជាបញ្ហាប្រឈមមួយដែលត្រូវកលេចមើល30ឆ្នាំក្រោយលើមូលដ្ឋានគ្រឹះដែលយើងបានបង្កើតប៉ុន្តែមានការងារដ៏ធំមួយនៅពីមុខយើងព្រោះអ្វីដែលបានកើតឡើងចំពោះផ្នែកទាំងពីរនោះពិតជាគួរឲ្យសោកស្ដាយបំផុត Thank you so much sir in your presentation in 2012 and I quote you said that សូមអរគុណលោកនៅក្នុងបទបង្ហាញក្នុងឆ្នាំ2012លោកបានថ្លែងថាទឹកក្នុងកែវបានពាក់កណ្ដាលកែវក្នុងន័យសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាមានកិច្ចការជាច្រើនដែលត្រូវធ្វើមុនពេលដែលអាចឈរដោយមោទនភាពបានដោយប្រជាជាតិដទៃដែលអាចអះអាងថាគោរពដោយពេញលេញឥឡូវនេះអ្នកការពារសិទ្ធិមនុស្សនិងលើកកម្ពស់សិទ្ធិមនុស្សខ្លះដែលមានដូចជា NDI និង IRI បានសម្ដែងការខកចិត្តចំពោះស្ថានភាពនៃលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជានិន្នាការបានដើរថយក្រោយក្នុងរយៈពេល4ឆ្នាំចុងក្រោយនេះតើលោកយល់ថាមានអ្វីខុសឆ្គងWell, as I said in 1991 at the Paris Peace Conference, when as Australian Foreign Minister I was signing so proudly ដោយដែលខ្ញុំបាននិយាយនៅឆ្នាំ1991នៅឯសន្និសីទសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីនៅពេលដែលខ្ញុំជារដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសអូស្ត្រាលីនិងក្នុងពេលដែលខ្ញុំបានចុះហត្ថលេខាលើកិច្ចព្រមព្រៀងនោះដោយមោទនភាពថា
សន្តិភាពនិងសេរីភាពមិនមែនជារង្វាន់ដែលទទួលបានហើយនិងមិនអាចបាត់បង់វិញឡើយយើងត្រូវតែឈ្នះម្ដងទៀតជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយអ្នកត្រូវបង្កើតមូលដ្ឋានគ្រឹះដោយមានសង្គមរឹងមាំសេដ្ឋកិច្ចរឹងមាំប្រជាធិបតេយ្យរឹងមាំនិងសំខាន់ជាងគេបំផុតគឺការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនោះហើយជាអ្វីដែលខ្ញុំបាននិយាយនៅឆ្នាំ1991ហើយអ្វីដែលខុសគឺថាចំណុចទាំងនោះមិនត្រូវបានគោរពជាមូលដ្ឋានសហគមន៍អន្តរជាតិលែងចាប់អារម្មណ៍នឹងកម្ពុជាដោយពួកគេជឿថាកម្ពុជាបានទទួលសន្តិភាពហើយលោកហ៊ុនសែនក៏ចាប់ផ្ដើមកែប្រែមូលដ្ឋានប្រជាធិបតេយ្យដែលមិនរឹងមាំស្រាប់តាំងពីដំបូងបន្តិចម្ដងឲ្យទៅជារបបផ្ដាច់ការមួយដែលពេញទំហឹងឥឡូវចូលយើងមើលឥឡូវនេះគណៈបកនយោបាយត្រូវបានហាមឃាត់មានដឹកនាំគណៈបកប្រឆាំងត្រូវបានគាបសង្កត់អំពើហិង្សានិងអំពើហិង្សាសម្លាប់មនុស្សកើតឡើងជាប្រចាំវាជារឿងដ៏សោកសៅបំផុតខ្ញុំចង់និយាយថាអ្នកការពារសិទ្ធិមនុស្សបានតស៊ូយ៉ាងស្វិតស្វាញតាំងពីដំបូងហើយរឿងដ៏អស្ចារ្យនៃការរួមចំណែករបស់ពួកគេត្រូវបានរៀបរាប់យ៉ាងអស្ចារ្យនៅក្នុងសៀវភៅដែលអ្នកស្ដាប់របស់លោកប្រហែលជាស្គាល់សៀវភៅនេះត្រូវបានកែសម្រួលដោយលោកស្រី Sue Coffee ហើយឥឡូវនេះមានជាភាសាខ្មែរនិងបាននិយាយអំពីរឿងអ្នកការពារសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាការពិតមានមនុស្សក្លាហានមួយចំនួននៅក្នុងប្រទេសក៏ដូចជានៅក្នុងក្រុមសហគមន៍ខ្មែរក្រៅប្រទេសដែលកំពុងបន្តធ្វើការដើម្បីលាតត្រដាងនៅអ្វីដែលខុសឆ្គងដើម្បីឲ្យអន្តរជាតិដឹងឮកាន់តែទូលំទូលាយនិងដើម្បីរក្សាស្មារតីរបស់ប្រជាជនកម្ពុជាឲ្យនៅមានជានិច្ចការនេះមានសារៈសំខាន់សម្រាប់រយៈពេលវែងអ្នកត្រូវតែមានសុទិដ្ឋិនិយមអំពីរឿងទាំងអស់នេះកង់ប្រវត្តិសាស្ត្រនឹងទៅមុខប្រធានាធិបតីនឹងចេញពីតំណែងនៅទីបំផុតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនឹងផុតតំណែងហើយកង់ប្រវត្តិសាស្ត្រនឹងវិលទៅមុខប៉ុន្តែការរស់នៅក្នុងស្ថានភាពបែបនេះនៅបច្ចុប្បន្នអាចជារឿងមួយដែលនឿយហត់ណាស់ហើយស្ថានភាពបច្ចុប្បន្ននេះមិនមែនជាស្ថានភាពគួរឲ្យរីករាយទេ Cambodian diaspora community have been petitioning ពលរដ្ឋកម្ពុជានៅក្រៅប្រទេសបានដាក់ញត្តិដល់រដ្ឋាភិបាលរបស់ពួកគេដែលជាហត្ថលេខីនៃកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ុន្តែហាក់ដូចជាទទួលបានចំណាត់ការតិចតួចតើលោកមានយោបល់យ៉ាងណាដើម្បីឲ្យសម្លេងរបស់ពួកគេអាចឮបានជាងមុនឬក៏លោកមានអនុសាសន៍អ្វីថាត្រូវធ្វើយ៉ាងណាទៀតដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាដែលនៅសេសសល់ជាពិសេសលើផ្នែកសិទ្ធិមនុស្សនិងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យWell, I don't think there is much chance of ខ្ញុំមិនបានគិតថាមានឱកាសច្រើនទេនៅក្នុងការរៀបចំសន្និសីទប៉ារីឡើងវិញដែលសកម្មជនខ្លះបានទាមទារក្នុងមួយរយៈពេលកន្លងមកនេះពេលវេលាបានកន្លងផុតទៅ30ឆ្នាំហើយចាប់តាំងពីរៀបចំសន្និសីទនោះកាលៈទេសៈបានផ្លាស់ប្ដូរប្រទេសនីមួយៗជាប់រវល់រឿងផ្សេងហើយលើសពីនេះទៅទៀតបើទោះបីជាអាចកោះប្រជុំឡើងវិញក៏ដោយក៏អំណាចដែលសន្និសីទនោះមានគឺបញ្ជូនក្តីកង្វល់ទាំងនោះទៅឲ្យអង្គការសហប្រជាជាតិក្នុងន័យនេះគឺអង្គការសហប្រជាជាតិកំពុងតែដោះស្រាយក្តីកង្វល់ទាំងនោះតាមរយៈក្រុមប្រឹក្សាសិទ្ធិមនុស្សតាមរយៈអ្នករាយការណ៍ពិសេសដែលបានបង្កើតឡើងចាប់តាំងពីពេលចាប់ផ្ដើមអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីហើយបច្ចុប្បន្ននៅតែមានតួនាទីដដែលខ្ញុំគិតថាអ្វីដែលសំខាន់គឺបន្តយកចិត្តទុកដាក់លើអ្វីដែលកំពុងកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសនិងថាតើវាមានភាពមិនប្រក្រតីយ៉ាងដូចម្តេចការមិនប្រកាន់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងការមិនគោរពសិទ្ធិមនុស្សមានដល់កម្រិតណាដើម្បីទាក់ទាញការយកចិត្តទុកដាក់របស់សហគមន៍អន្តរជាតិនិងប្រើប្រាស់ជានិច្ចនៅរាល់វេទិកាដែលមានជាសកលនិងប្រចាំតំបន់ឬទ្វេភាគីតាមរយៈអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលនិងតាមរយៈសកម្មជនដើម្បីឲ្យរដ្ឋាភិបាលដែលមានសមាជិកឬប្រទេសហត្ថលេខីទាំងនោះយកចិត្តទុកដាក់ថាមានអ្វីខុសឆ្គងខ្ញុំគិតថាវាមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងណាស់ដែលរដ្ឋាភិបាលអាមេរិកបានអនុម័តច្បាប់ Magnitsky ដែលអាចធ្វើឲ្យមានលទ្ធភាពដាក់ទណ្ឌកម្មដោយផ្ទាល់ទណ្ឌកម្មហិរញ្ញវត្ថុទណ្ឌកម្មធ្វើដំណើរ
បញ្ឈប់ការសិក្សារបស់កូនចៅថ្នាក់ដឹកនាំនៅក្នុងប្រទេសរបស់ពួកយើងរឿងទាំងអស់នោះអាចមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងណាស់អូស្ត្រាលីបានអូសបន្លាយក្នុងការអនុម័តច្បាប់ដាក់ទណ្ឌកម្មនេះនៅពេលនេះវាជាប្រធានបទនៃការពិភាក្សានៅក្នុងរដ្ឋសភាជាតិប្រទេសផ្សេងទៀតមានច្បាប់ទាំងនោះរួចហើយពួកគេត្រូវអនុវត្តពួកគេចាំបាច់ត្រូវអនុម័តនិងអនុវត្តហើយខ្ញុំគិតថាប្រសិនបើសកម្មជននៅតែបន្តដាក់សម្ពាធដើម្បីអនុវត្តវាយូរទៅនឹងមានប្រសិទ្ធភាពគ្មានអ្វីកើតឡើងភ្លាមទេគ្មានអ្វីកើតឡើងបន្ទាន់ទេនោះគឺជាការពិតដែលមិនគួរជាទីរីករាយប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាគេអាចជឿជាក់យ៉ាងខ្លាំងអំពីអនាគតរបស់ប្រទេសព្រោះមានក្រុមយុវជនជាច្រើននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាជាប្រទេសដែលមានពលរដ្ឋក្មេងច្រើនជាងគេមួយនៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍ខ្ញុំគិតថាមានមនុស្សអាយុ20ប្លាយច្រើនហើយមានសហគមន៍រស់រវើកក៏ដូចជាមានសហគមន៍ខ្មែរនៅក្រៅស្រុកដ៏រស់រវើកនៅជុំវិញពិភពលោកហើយវាជាធនធានដែលគេត្រូវទាញយកប្រយោជន៍ទីបំផុតដំណោះស្រាយចំពោះបញ្ហានៅកម្ពុជាខ្ញុំថានឹងត្រូវកើតចេញពីក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដោយផ្ទាល់មានបញ្ហាជាច្រើនដែលអ្នកក្រៅមិនអាចធ្វើបានដោយសារតែជាប់រវល់នឹងបញ្ហាជាច្រើនផ្សេងទៀតនៅក្នុងពិភពលោកដែលមានការប្រែប្រួលនៅពេលនេះប៉ុន្តែខ្ញុំជឿជាក់លើរយៈពេលវែងប៉ុន្តែក្នុងរយៈពេលខ្លីវានឹងពិបាក The EU and the US have applied some sanctions including targeted sanctions on individuals who are close to Prime Minister Hun Sen សហភាពអឺរ៉ុបនិងសហរដ្ឋអាមេរិកបានដាក់ទណ្ឌកម្មដោយផ្ទាល់លើអ្នកដែលនៅគៀកនឹងលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនដោយដកហូតឋានៈអនុគ្រោះពន្ធគ្រប់មុខទំនិញលើកលែងសិទ្ធិពិវត្តដោយសារតែការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សនិងសិទ្ធិនយោបាយប៉ុន្តែលោកហ៊ុនសែនហាក់មិនបន្ថយការបង្ក្រាបទេដោយសារតែមានការគាំទ្រយ៉ាងខ្លាំងពីចិនតើគួរតែមានវិធានការអ្វីទៀត Well, the China factor is obviously very important. It's been giving such very strong កត្តាចិនពិតជាមានសារៈសំខាន់ណាស់ចិនបានផ្ដល់ការគាំទ្រផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុនិងការគាំទ្រផ្នែកនយោបាយយ៉ាងខ្លាំងដល់រដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនសែនខ្ញុំបាននិយាយជាញឹកញាប់នៅក្នុងសន្និកថារបស់ខ្ញុំនិងអត្ថបទនានាថាជាអកុសលប្រទេសកម្ពុជាសពថ្ងៃហាក់ដូចជាក្រុមហ៊ុនបត់សម្ព័ន្ធរបស់ចិនទាំងស្រុងកម្ពុជាលោតតាមចង្វាក់ចិនកម្ពុជាស្ថិតនៅក្នុងហោប៉ៅរបស់ចិនទាំងស្រុងដោយសារតែការជំពាក់បំណុលគេដ៏ច្រើននិងការវិនិយោគនិងការបដិញ្ញាចិត្តផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចដ៏ធំរបស់ចិននៅកម្ពុជាដូច្នេះនោះគឺជាការពិតដែលមិនអាចប្រកែកបានរឿងនោះចូលរួមចំណែកដល់ការបែកបាក់នៅក្នុងអាស៊ានដែលមិនបានជួយដល់ប្រយោជន៍នៅក្នុងការរក្សាសាមគ្គីភាពហើយវាជារឿងពិបាកមួយប៉ុន្តែក្រៅពីនោះខ្ញុំគិតថាមានវិធីផ្សេងៗដើម្បីដាក់សម្ពាធដោយសារតែលោកហ៊ុនសែននិងកម្ពុជាមានខ្នងបង្អែកចិនទណ្ឌកម្មសេដ្ឋកិច្ចឬអ្វីផ្សេងទៀតជាទូទៅមិនងាយមានប្រសិទ្ធភាពទេប៉ុន្តែការដាក់ទណ្ឌកម្មផ្ទាល់លើទ្រព្យសម្បត្តិលើការធ្វើដំណើរនិងអ្វីផ្សេងទៀតអាចមានប្រសិទ្ធភាពពួកគេឃើញថាមានការឈឺចាប់និងឈឺចាប់ក្នុងរយៈពេលយូរហើយបន្ទាប់មកប្រទេសឯទៀតក្នុងសហគមន៍អន្តរជាតិអាចធ្វើឲ្យមានការឈឺចាប់ខ្លះហើយខ្ញុំគិតថាយើងគួរតែឈប់ប្រើវិធានការដែលនាំឲ្យមានការឈឺចាប់នោះទេត្រូវការពេលយូរហើយប្រហែលជាត្រូវរងចាំរហូតដល់លោកហ៊ុនសែនចេញពីអំណាចប៉ុន្តែនៅទីបំផុតវានឹងកើតឡើងហើយនៅពេលនោះនឹងក្លាយជាឱកាសធំមួយសម្រាប់ការផ្លាស់ប្ដូរនៅក្នុងប្រទេសព្រោះខ្ញុំមិនគិតថាពលរដ្ឋចង់ឃើញមានសន្តិវង្សនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទេWould the future be តើអនាគតនឹងមានលក្ខណៈដូចម្តេចខ្លះខណៈប្រទេសកម្ពុជាខិតកាន់តែគៀកនឹងប្រទេសចិនបទពិសោធន៍អតីតកាលបានបង្ហាញថាមិនដំណើរការល្អទេសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាតើលើកនេះអាចមានអ្វីខុសគ្នាពីមុនទេ Well, obviously the pressure កម្ពុជាច្បាស់ជានឹងនៅតែមានសម្ពាធជាបន្តនៅក្នុងការរក្សាទំនាក់ទំនងជិតស្និទ្ធជាមួយចិនព្រោះកម្ពុជាជំពាក់បំណុលចិនយ៉ាងច្រើនមានការពឹងពាក់ខាងសេដ្ឋកិច្ចខ្ពស់ហើយចិនបានគាំទ្រកម្ពុជាយ៉ាងខ្លាំងផ្នែកនយោបាយធម្មវន្តនោះគឺនឹងមិនផ្លាស់ប្ដូរទេអ្វីដែលត្រូវធ្វើគឺបង្កើតធម្មវន្តមួយទៀតដែលដំណើរការស្របគ្នាហើយរុញច្រានទៅទិសដៅមួយផ្សេងអ្វីដែលត្រូវជំរុញគឺសាមគ្គីភាពអាស៊ាន
ដើម្បីឲ្យប្រទេសដទៃទៀតរិះគន់ការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សជាអកុសលរឿងនេះមិនបានកើតឡើងក្នុងរយៈពេលប្រមាណឆ្នាំចុងក្រោយនេះហើយបណ្ដាប្រទេសអាស៊ានផ្សេងទៀតបានដើរថយក្រោយនៅក្នុងវិស័យសិទ្ធិមនុស្សនិងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យក្នុងនោះមានប្រទេសថៃហ្វីលីពីននិងជាក់ស្ដែងគឺប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាដូច្នេះវានឹងពិបាកក្នុងការប្រឆាំងនឹងតុល្យភាពនោះទៅស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នដោយដែលលោកបានពិពណ៌នាវានឹងពិបាកប៉ុន្តែមិនមែនថាធ្វើមិនបានទេគេត្រូវតែបន្តធ្វើការងារនេះដើម្បីរក្សាសុខទុក្ខនិយមដើម្បីផ្សព្វផ្សាយអំពីអ្វីដែលកំពុងកើតឡើងដូច្នេះគ្មាននរណាអាចធ្វើពុតថាពួកគេមិនដឹងអំពីការរំលោភទាំងនេះទេដែលមានដូចជាការរំលោភសិទ្ធិដីធ្លីការរំលោភបំពានលើសេរីភាពក្នុងការជួបប្រជុំគ្នាការរំលោភលើសេរីភាពបញ្ចេញមតិការរំលោភបំពានលើការបង្កើតគណៈបកនយោបាយនិងសុចរិតភាពផ្ទាល់ខ្លួននិងប្រជាជនអាចតវ៉ាដោយមិនខ្លាចត្រូវគេសម្លាប់រឿងរ៉ាវទាំងអស់នោះត្រូវតែបន្តចេញមកក្រៅដោយសារការយកចិត្តទុកដាក់របស់មនុស្សងាករេនិងរលាយបាត់តាមពេលវេលាពិបាកធ្វើឲ្យមនុស្សផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើរឿងអ្វីមួយណាស់ពីព្រោះមានបញ្ហាផ្សេងទៀតជាច្រើនដែលកំពុងកើតឡើងនៅក្នុងតំបន់និងនៅជុំវិញពិភពលោកប៉ុន្តែប្រសិនបើក្រុមស្នូលនៃមនុស្សដែលមិនសប្បាយចិត្តនៅក្នុងប្រទេសនិងក្រុមស្នូលនៅក្នុងក្រុមសហគមន៍ក្រៅប្រទេសនៅតែបន្តបង្ហាញពីបញ្ហាបរិយាកាសនយោបាយការមិនអាចទទួលយកបានហើយបន្តធ្វើការដើម្បីនាំកង្វល់ទាំងនោះទៅប្រាប់រដ្ឋាភិបាលដែលមានការអាណិតអាសូរយូរទៅខ្ញុំជឿថានឹងមានឥទ្ធិពលអ្នកមិនអាចឈប់ដោយសារការខកចិត្តទេការខកចិត្តបានកកើនឡើងអស់រយៈពេល30ឆ្នាំហើយខ្ញុំយល់ពីបញ្ហានេះប៉ុន្តែគ្មានអ្វីងាយស្រួលទេគ្មានដំណោះស្រាយរហ័សទេគេត្រូវតែបន្តកិច្ចការទាំងនេះ In 2012 Cambodia chaired the regional group ក្នុងឆ្នាំ2012ប្រទេសកម្ពុជាដឹកនាំអាស៊ានប៉ុន្តែមិនបានលទ្ធផលល្អឆ្នាំក្រោយកម្ពុជានឹងដឹកនាំអាស៊ានម្ដងទៀតតើលោកគិតថាអាស៊ាននឹងសាមគ្គីគ្នាឬក្បាច់បាក់ Well, ASEAN is already very divided. Already very divided. You see that អាស៊ានបានបែកបាក់គ្នាយ៉ាងខ្លាំងរួចទៅហើយយើងឃើញស្រាប់ហើយនៅក្នុងបញ្ហាសមុទ្រចិនខាងត្បូងយើងឃើញហើយនៅការខ្វះចន្ទៈក្នុងការធ្វើសកម្មភាពអ្វីដែលមានប្រយោជន៍ទៅនឹងប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាមានការបែកបាក់ពិតប្រាកដហើយអាស៊ានស្ថិតនៅក្នុងគ្រោះថ្នាក់រហូតដល់អាចលែងមានប្រយោជន៍ទៀតផងអាស៊ាននឹងបន្តមានសារៈសំខាន់ដូចជាកាវដែលបញ្ឈប់បណ្ដាប្រទេសជាសមាជិកកុំឲ្យដោះស្រាយការខ្វែងគំនិតគ្នាដោយហិង្សាដោយចូលលើទស្សនៈនេះគឺអាស៊ានបន្តជាអង្គការសន្តិភាពដ៏សំខាន់បំផុតមួយប៉ុន្តែនោះគឺជាទស្សនៈដែលមានកំណត់ប៉ុណ្ណោះដោយឈរលើទស្សនៈនៃកិច្ចសហប្រតិបត្តិការសេដ្ឋកិច្ចគឺអាស៊ានក៏មានសារៈសំខាន់ផងដែរនិងចំពោះបញ្ហាអ្វីផ្សេងទៀតដើម្បីបង្កើតកម្លាំងផ្ទៃក្នុងអាស៊ានប៉ុន្តែមិនអាចដោះស្រាយទាក់ទងនឹងបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សដែលពិបាកនិងតម្រូវការរក្សាសាមគ្គីភាពចំពោះមុខសម្ពាធពីខាងក្រៅដែលកំពុងកើនឡើងដោយការជ្រៀតជ្រែករបស់ចិនជាពិសេសនៅសមុទ្រចិនខាងត្បូងអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយអំពីសកម្មភាពរបស់អូស្ត្រាលីនៅក្នុងតំបន់គឺថាទោះជាខ្ញុំស្រឡាញ់អាស៊ាននឹងបានធ្វើការជាមួយគ្នាប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពរួមទាំងក្នុងអំឡុងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីក៏ដោយក៏ខ្ញុំគិតថាអនាគតសម្រាប់អូស្ត្រាលីស្ថិតនៅលើការធ្វើការជាមួយប្រទេសនីមួយៗដូចជាឥណ្ឌូនេស៊ីវៀតណាមដែលជាប្រទេសរឹងមាំនិងសិង្ហបុរីដែលមានសមត្ថភាពនិងភាពជឿជាក់និងមានសមត្ថភាពបង្កើតគំនិតផ្ដួចផ្ដើមគោលនយោបាយសមរម្យដោយសង្ឃឹមថាមានសាមគ្គីភាពដរាបណាអាស៊ានរក្សានៅច្បាប់កុងសុងស៊ីសដែលថាប្រទេសទាំងអស់ត្រូវឯកភាពគ្នាមុននឹងមានការឯកភាពណាមួយនោះគឺពិតជាអស់សង្ឃឹមបើសិនបើចង់នៅរួមគ្នាអាស៊ាននឹងត្រូវអនុម័តច្បាប់បោះឆ្នោតដោយសំឡេងភាគច្រើននិងបញ្ឈប់ប្រទេសដែលអាចធ្វើឲ្យខូចការកុំឲ្យមានលទ្ធភាពធ្វើអ្វីបានប្រទេសកម្ពុជាបានក្លាយជាប្រទេសដ៏ធំមួយ
ដែលធ្វើឲ្យខូចការត្រូវតែបញ្ឈប់ការឯកភាពគ្នាក្នុងការឆ្លើយតបប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពនៅពេលមានបញ្ហាលំបាកកើតឡើង Now on the Paris Peace Agreement looking back លើកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសបើយើងក្រឡេកមើលថយក្រោយវិញតើគួរតែធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យការអនុវត្តបានត្រឹមត្រូវតាំងពីដំបូង I think the Paris Peace Agreement ខ្ញុំគិតថាកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីនៅតែជាផែនទីល្អសម្រាប់អនាគតប្រទេសកម្ពុជាវាបានធ្វើអ្វីគ្រប់យ៉ាងដែលត្រឹមត្រូវតាក់ទងទៅនឹងដំណើរការសន្តិភាពតាក់ទងនឹងការបញ្ចប់សង្គ្រាមស៊ីវិលហើយធ្វើឲ្យភាគីទាំងអស់ចុះហត្ថលេខាលើអ្វីដែលចាំបាច់ត្រូវកើតឡើងវាល្អឥតខ្ចោះចំពោះលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យល្អឥតខ្ចោះចំពោះសិទ្ធិមនុស្សចំពោះគោលការណ៍ដែលពាក់ព័ន្ធនិងចំពោះជំហានដែលត្រូវអនុវត្តហើយជាការពិតធាតុទាំងនេះនៃកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីការពិតធាតុសំខាន់ៗត្រូវបានបញ្ចូលក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញកម្ពុជាបច្ចុប្បន្ននេះដែលត្រូវបានអនុម័តបន្ទាប់ពីការបោះឆ្នោតឆ្នាំ1993ដូច្នេះខ្ញុំគិតថាមានផែនទីបង្ហាញផ្លូវរួចស្រេចហើយខ្ញុំមិនគិតថាយើងគួរត្រឡប់ក្រោយវិញហើយនិយាយថាបញ្ហាគឺស្ថិតនៅលើកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីដែលមិនបានធ្វើបែបនេះឬបែបនោះទេខ្ញុំគិតថាកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីគឺល្អកិច្ចព្រមព្រៀងនេះមានមូលដ្ឋានទាំងអស់នឹងបានគូផែនទីសម្រាប់អនាគតអ្វីដែលបានកើតឡើងគឺថាផែនទីនោះមិនត្រូវបានធ្វើតាមហើយមិនមានសម្ពាធអន្តរជាតិគ្រប់គ្រាន់ខ្ញុំគិតថាប្រសិនបើគេចង់រិះគន់ពួកអង្គសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីការរិះគន់ពិតប្រាកដត្រូវធ្លាក់មកលើយើងទាំងអស់គ្នាដែលមិនបានបញ្ចេញប្រតិកម្មខ្លាំងក្លានៅក្រោយការបោះឆ្នោតឆ្នាំ1993វាគឺជាការបោះឆ្នោតដែលទទួលបានជោគជ័យយ៉ាងត្រចះត្រចង់ខ្ញុំមិនដែលរំភើបខ្លាំងនៅក្នុងជីវិតរបស់ខ្ញុំជាងការមើលឃើញយាយតានិងកូនតូចនិងមនុស្សទាំងឡាយតម្រង់ជួរយ៉ាងវែងទៅបោះឆ្នោតទោះបីជាពួកគេមានការភ័យខ្លាចអំពីការវាយប្រហារដោយគ្រាប់បែករបស់ខ្មែរក្រហមក៏ដោយពួកគេតម្រង់ជួរហើយមានអ្នកចេញមកបោះឆ្នោត 99% ខ្ញុំគិតថាការបោះឆ្នោតនោះអស្ចារ្យណាស់ប៉ុន្តែអ្វីដែលបានកើតឡើងគឺលោកហ៊ុនសែនដែលត្រូវគេរំពឹងថាច្បាស់ជានឹងឈ្នះនោះបែរជាចាញ់ទៅវិញលោកបានធ្វើឲ្យមានភាពច្របូកច្របល់យ៉ាងខ្លាំងហើយសហគមន៍អន្តរជាតិបានយល់ព្រមសម្របសម្រួលការនោះបានអនុញ្ញាតឲ្យលោកក្លាយជាសហនាយករដ្ឋមន្ត្រីហើយរឿងនេះបានផ្ដល់ឲ្យលោកនៅទំនុកចិត្តយ៉ាងច្បាស់លាស់នៅក្នុងការរុះរើគោលការណ៍ជាច្រើនទៀតដោយដែលលោកបានធ្វើក្នុងរយៈពេលប៉ុន្មានឆ្នាំបន្ទាប់ពីនោះដូច្នេះយើងបរាជ័យលើផ្នែកនោះវាមិនមែនជាបញ្ហាភាសានៃកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទេផែនទីនៅតែមាន In your opinion ទស្សនៈរបស់លោកតើគណៈបកនយោបាយនិងអង្គការសង្គមស៊ីវិលគួរតែធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យយុវជនជំនាន់ក្រោយត្រៀមខ្លួនជាអ្នកដឹកនាំដើម្បីបន្តការងារនេះទៅមុខទៀត Well, obviously education is absolutely critical. The young ការអប់រំពិតជាមានសារៈសំខាន់ក្មេងៗជំនាន់ក្រោយត្រូវដឹងអំពីប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់ប្រទេសអំពីអតីតកាលដ៏គួរឲ្យរន្ធត់តក់ស្លុតនិងអំពីវិធីយកឈ្នះបញ្ហាទាំងនោះតាមរយៈកិច្ចសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិនិងការបដិញ្ញាចិត្តផ្ទៃក្នុងដើម្បីធ្វើឲ្យមានភាពត្រឹមត្រូវឡើងវិញរឿងនោះត្រូវតែជ្រួតជ្រាបក្នុងខួរក្បាលរបស់ពួកគេហើយពួកគេត្រូវតែយល់ដឹងអំពីសារៈសំខាន់នៃលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងសិទ្ធិមនុស្សដើម្បីអនាគតរបស់ពួកគេតើអ្នកធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចនៅក្នុងប្រទេសនៅពេលនេះគណៈប្រព័ន្ធអប់រំដែលត្រូវបានគ្របដណ្ដប់ដោយរដ្ឋាភិបាលដែលគ្មានការគោរពចំពោះសិទ្ធិមនុស្សនិងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនោះពិតជាពិបាកខ្លាំងណាស់ដូច្នេះមានតែប្រើប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយសង្គមទេសហគមន៍ខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសត្រូវប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធនេះដើម្បីបញ្ជូនសារទាំងនោះទៅដល់ក្មេងៗជំនាន់ក្រោយឲ្យយល់ថាតើបញ្ហាមានអ្វីខ្លះនិងអាចមានដំណោះស្រាយបែបណាខ្លះប៉ុន្តែវាពិបាកហើយនរណាក៏ដឹងដែរប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយអ្នកត្រូវបន្តអប់រំមនុស្សជំនាន់ក្រោយព្រោះពួកគេមានទឹកចិត្តមានសមត្ថភាពនិងមានការបដិញ្ញារួចស្រេចហើយប្រជាជនកម្ពុជាបានបង្ហាញថាពួកគេពូកែតស៊ូណាស់
និងជាមនុស្សក្លាហានណាស់ហើយខ្ញុំមិនគិតថាពួកគេនឹងនៅស្ងៀមរហូតទេចំពោះការបដិសេធមិនប្រគល់សិទ្ធិឲ្យពួកគេយុវជនជំនាន់ក្រោយនឹងមិនអត់ឱនឲ្យទេបើយើងអាចស្វែងរកសហគមន៍ខ្មែរនៅខាងក្រៅអង្គការសង្គមស៊ីវិលនិងបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចរកវិធីដើម្បីបញ្ជូនសារទាំងនោះIf I may ask a personal question ខ្ញុំសូមសួរសំណួរផ្ទាល់ខ្លួនមួយតើលោកគិតយ៉ាងណាដែរពីលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនគាត់ធ្លាប់គោរពលោកខ្លាំងណាស់ក្នុងពេលកន្លងមក Well, I respected Hun Sen at one point. We were brothers. ខ្ញុំធ្លាប់គោរពលោកហ៊ុនសែនក្នុងពេលកន្លងមកយើងជាបងប្អូនយើងបានហៅគ្នាទៅវិញទៅមកថាបងប្អូនយើងបានឆ្លងកាត់ពេលចរចាដ៏លំបាកមួយនៅពេលប្រទេសអូស្ត្រាលីផ្ដួចផ្ដើមដំណើរការសន្តិភាពទាំងមូលជាមួយឥណ្ឌូនេស៊ីយើងបានជំរុញឲ្យទៅមុខខ្ញុំបានពិភាក្សាជាច្រើនជាមួយលោកហ៊ុនសែនលោកគឺជាបរិយាម្នាក់ដែលស្វិតស្វាញហើយឥឡូវនេះក៏នៅតែអញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែនៅពេលនោះលោកបានឃើញពីប្រសិទ្ធភាពនៃការធ្វើការជាមួយប្រទេសដូចជាអូស្ត្រាលីនិងស្វែងរកដំណោះស្រាយលោកបានបត់បែនហើយលោកបានសម្រេចកិច្ចការពិតណាស់លោកបានសម្រេចកិច្ចការពីព្រោះលោកមានទំនុកចិត្តថាការធ្វើបែបនេះលោកនឹងមានអនាគតអចិន្ត្រៃយ៍ដែលប្រហែលជាមេដឹកនាំនៃប្រទេសហើយនៅពេលដែលលោកចាប់ផ្ដើមខកចិត្តនឹងលទ្ធផលនៃការបោះឆ្នោតរឿងអាក្រក់បានចាប់ផ្ដើមកើតឡើងខ្ញុំបានរក្សាទំនុកចិត្តមួយទសវត្សរ៍ទៀតថានៅទីបញ្ចប់លោកហ៊ុនសែនដោយសារលទ្ធភាពនិងសមត្ថភាពរបស់លោកនឹងឃើញពីភាពចាំបាច់នៅក្នុងការទទួលយកគោលការណ៍ប្រជាធិបតេយ្យសិទ្ធិមនុស្សហើយធ្វើការយ៉ាងពេញលេញដើម្បីជំនះឧបសគ្គទាំងនោះនិងបង្កើតរដ្ឋាភិបាលប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពមួយប៉ុន្តែជាការពិតជិតមួយទសវត្សរ៍កន្លងទៅនេះលោកបានបង្ហាញឲ្យឃើញយ៉ាងច្បាស់លាស់ថាលោកមិនផ្លាស់ប្ដូរទេហើយនៅពេលសកម្មភាពរបស់លោកចាប់ផ្ដើមមានទម្រង់ជាកិច្ចកម្មខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាមិនអាចបន្តការគាំទ្រផ្ទាល់ខ្លួនដល់លោកទៀតទេដូច្នេះខ្ញុំបានរិះគន់លោកយ៉ាងខ្លាំងតាំងពីពេលនោះមកលោកក៏បានរិះគន់ខ្ញុំយ៉ាងខ្លាំងដែរយើងមានការប្រជុំមុខដាក់គ្នាដ៏ល្បីល្បាញនៅលើឆាកក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញកាលពីប៉ុន្មានឆ្នាំមុនដែលធ្វើឲ្យមនុស្សជាច្រើនមិនពេញចិត្តលោកបានគ្រវីកណ្ដាប់ដៃហើយបានប្រាប់ខ្ញុំថាខ្ញុំជាវត្តមានដែលមិនអាចទទួលយកបាននៅក្នុងប្រទេសប៉ុន្តែមិនអីទេខ្ញុំអាចស៊ូទ្រាំនឹងរឿងនោះបានអ្វីដែលសំខាន់គឺថាសារត្រូវបានបញ្ជូនថាលោកហ៊ុនសែនទោះបីជាមានសមត្ថភាពអ្វីៗទាំងអស់ដែលលោកបានរួមចំណែកហើយលោកបានចូលរួមចំណែកយ៉ាងច្រើនដើម្បីនាំឲ្យមានកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពប៉ុន្តែលោកបានក្លាយជាជនផ្ដាច់ការទាំងស្រុងលោកមិនល្អសម្រាប់ប្រទេសទេលោកត្រូវតែចុះចេញ He needs to go. Thank you so much Professor Honorable សូមអរគុណលោក Gareth Evans ដែលបានពិភាក្សាជាមួយនឹង VOA ខេមរៈភាសាជាការThe U.S. House of Representatives passed the Cambodian Democracy Act, which aims to put sanctions on Cambodian officials who violate human rights in Cambodia and undermine democracy. This happened less than a month before Cambodia celebrates the 30th anniversary of the signing of the Paris Peace Agreement. The agreement aimed to bring peace to Cambodia, development, and respect for human rights. In the last 4 years, Cambodia has made it hard for human rights defenders and opposition parties to operate freely in the country. VOA Khmer has invited Mr. Gareth Evans, former Australian Foreign Minister and one of the initiators of the Paris Peace Agreement, to share his view on the implementation, on the achievements and challenges of the Paris Peace Agreement. Good morning, Professor Honorable Gareth Evans. How are you, sir? Good morning. A great pleasure to talk to you, Kim Seng. Thank you so much, sir, for taking your very busy time to talk to VOA Khmer Service on the 30th anniversary of the signing of the Paris Peace Agreement. 30 years after the signing of this historical document, which aimed to
end civil war in Cambodia, bring peace and democracy and human rights to Cambodia. What should be celebrated on that day? What should be celebrated is obviously the bringing of peace to Cambodia. After years of terrible war, invasion, genocide, civil war again, in which, as we know, nearly 2 million people died, either executed outright by the Khmer Rouge or died of malnutrition or died of disease. After years of suffering and displacement, the peace process and the Paris agreements did bring peace to Cambodia, lasting peace. It has meant the return of hundreds of thousands, nearly 400,000 displaced people from the Thai border. It has meant the disappearance of the Khmer Rouge. It took some time, but it happened. It has meant the capacity of this issue, which was a running sore in regional diplomacy and indeed global diplomacy, to disappear as an issue of that kind. And it did create the conditions in which Cambodia could build a flourishing country and an economically stable country, as well as a peaceful country for the future. All of that is to be celebrated. That is wonderful. And that's still durable. But there's a very big but. On the democracy and human rights side of the equation, where our hopes were also very high indeed, that the future would be a bright one for Cambodia, we have been profoundly disappointed. It's been a terrible record, starting with the 1993 election and Hun Sen's refusal to accept the outcome, which the international community, unfortunately, did not push back hard enough against. The rest of the story we can talk about, but it's a very sad one. So it's a challenge, looking back 30 years, to build on those foundations that were laid, but there's a big job ahead of us because the record has been very, very sad on those fronts. Thank you so much, sir. In your presentation in 2012, and I quote, you said that the glass is still only at best half full. In democracy and human rights terms, Cambodia still has a long way to go before it can stand proudly in the rank of those nations who can credibly claim to fully respect both. So right now, some human rights defenders and democracy promoters like NDI and IRI have expressed their disappointment over the state of democracy in Cambodia and the respect for human rights. The trend has been backsliding in the last 4 years. In your opinion, what went wrong? Well, as I said in 1991 at the Paris Peace Conference, when as Australian Foreign Minister I was signing so proudly those accords, peace and freedom are not prizes which once won can never be lost. They have to be won again each day. And you have to lay the foundations with a strong society, strong economy, strong democracy, and above all, respect for human rights. That's what I said in 1991. And what went wrong is that simply was not respected. The international community basically lost interest in Cambodia, believing that the peace had been won. And Hun Sen steadily, over time, built what was an unstable democratic foundation at the beginning into a fully fledged autocracy. Let's face it, that's what we now have, with the banning of political parties, the repression of opposition leaders, human rights violence, periodically murderous violence, when other forms of repression have put and it's a very sad story. I mean, human rights defenders have fought very, very hard right from the beginning. And it's a wonderful story. The story of their contribution has been wonderfully told in a book your listeners might be familiar with, edited by Sue Coffey, now available in Khmer, about the story of Cambodia's human rights defenders. But the truth of the matter is we do have some very brave people within the country as well as in the diaspora who are continuing to work to expose what has gone wrong, to get it out to a wider international audience, and to keep the morale of Cambodians up, which is crucial for the longer term. You've got to stay optimistic about these things. The wheels do turn. Presidents do eventually go away. Prime ministers go away. The wheels turn. But, it can be very grueling to live with these situations while they're happening. And it's not a happy situation at the moment. Cambodian diaspora community have been petitioning their governments who were
signatory of the Paris Peace Agreement, but so far there seems to be very little action from their leaders. So what advice do you have for them to get their voices heard louder, or what kind of recommendation do you have for them to address the remaining issues, technically human rights and democracy? Well, I don't think there is much chance of reconvening the Paris conference, which some of the activists have been arguing for some time now. It's been 30 years ago since that conference was held. The circumstances have changed. People have got other preoccupations. And moreover, even if it was reconvened, the powers of such a conference would really only be to refer concerns to the UN. Back to the UN system, and the UN system is already, in a sense, addressing these concerns to some extent through the Human Rights Council, through the special rapporteurs, which were established right at the beginning and still have a role. I think that the critical thing is just to keep drawing attention to what is happening within the country and how much of it is so unprincipled, so undemocratic, so unrespectful of human rights. To draw that attention to the international community, to constantly use every forum that's available, bilateral, regional, global, through the NGO organisations and through the activists, to just bring to the attention of governments, sympathetic governments, those signatories of Paris, to bring to their attention what is going wrong. I think it's very important that governments pass Magnitsky Acts, those laws which make it possible to impose sanctions, targeted sanctions, financial sanctions, travel sanctions, sanctions stopping the education in our countries of the children of the leadership. All those things could be very important. Australia has dragged its feet on that. It's the subject of a discussion in the National Parliament at the moment. Other countries have those laws on the books. They need to be enforced. They need to be enacted and enforced. And I think if activists continue to add pressure to be applied, it will over time have its effect. Nothing's going to happen quickly. Nothing's going to happen urgently. That's the unhappy reality. But I think you can be very confident about the future of the country, because there is such a large cohort of young people in the country. It's one of the youngest countries in Southeast Asia in terms of the average age of the population, I think mid-20s. And, you do have a really vibrant community as well as a vibrant diaspora around the world. And it's that resource which you have to take advantage of. Ultimately, the solution for Cambodia's problems, I'm afraid, is going to have to come from within Cambodia itself. There's only so much that outsiders can do with so many other preoccupations in this rather volatile world at the moment. But I'm confident about the longer term, but the short term, it's going to be hard. The EU and the US have applied some sanctions, including targeted sanctions on individuals who are close to Prime Minister Hun Sen, and also a partial withdrawal of the trade preference of the European Union. It's called Everything But Arms. But Prime Minister Hun Sen doesn't seem to slow down his crackdown on human rights defenders and activists because of a strong backing from China. So what else should be done? Well, the China factor is obviously very important. It's been due such very, very strong financial support and political support to the Hun Sen regime. I think I've said quite often in my speeches and writing that unhappily Cambodia today seems like a wholly owned subsidiary of China. It's jumping to the Chinese tune. It's completely in the pocket of China because of a huge indebtedness and huge body of investment and economic commitment by China in Cambodia. So that's the reality we have to live with. That's working itself out in terms of divisions within ASEAN, which are not helpful in maintaining solidarity. And it's a difficult story. But that said, I think there are ways of building alternative forms of pressure because Hun Sen, because Cambodia has that backstop of China. It's not going to be easy for economic sanctions or anything like that of a general kind to have an effect. But personally targeted sanctions on assets, on travel and so on, they can make a difference. People do get
they find that painful and hurtful over time, and some pain is capable of being inflicted by other countries in the international community, and I don't think we should stop short of applying that pain. It's going to take time. It's going to take, and maybe it's going to have to wait until Hun Sen, moves on, but that will happen eventually, and that will be a big occasion for change within the country, because I don't think anyone wants to see a family dynasty now being established there. Would the future be good for Cambodia as it has moved closer and closer to China? Past experiences have shown that it didn't work really well for Cambodia. What makes it different this time around? Well, obviously the pressure is going to continue to be there for Cambodia to maintain that very close relationship with China, because it has a very high level of indebtedness, has a very high level of economic dependence, and China has been very supportive of Cambodia politically. That dynamic is not going to change. What you have to do is establish another dynamic working alongside that and pushing in the other direction. What you have to push for is ASEAN solidarity for the other countries to call out human rights violations. Unfortunately, that has not been happening in recent years, and many other ASEAN countries have been going backwards in human rights and democracy terms. Thailand, Philippines, obviously Myanmar. So it's going to be difficult to counter that balance that present reality that you describe. It's going to be difficult, but it's not impossible. You just have to continue working at it, to stay optimistic, to keep the information coming out as to what is going on, so that nobody can pretend they don't know about these violations. The land rights violations, the freedom of assembly violations, the freedom of speech violations, the freedom of political party establishment violations, and just the personal integrity and people being able to protest without fear of being killed. All of that stuff has to keep on coming out. And because people's attention wavers, dissipates over time, it's very hard to keep people focused with so many other things going on in the region and the world. But if that core group of unhappy people within the country and the core group within the diaspora continue to articulate the nature of the problems, the nature of the political environment, the unacceptability of it, and continue to work to bring those concerns to the attention of sympathetic governments, then over time it will, I believe, have an effect. You can't stop because of frustration. The frustration has been building up now for 30 years, and I understand it. But there's no easy, no quick fixes. You just have to keep working away. In 2012, Cambodia chaired the regional group ASEAN, but it didn't do really well. And next year, again, Cambodia will resume the chairmanship of ASEAN. Do you think ASEAN will be united or divided? Well, ASEAN is already very divided. Already very, very divided. You see that over the South China Sea issue. You see it over the degree of willingness to take action of any useful kind in relation to Myanmar. There are real divisions, and ASEAN is in danger of becoming, irrelevant. ASEAN will continue to be very important as a kind of glue stopping the countries of the organization from resolving their disagreements violently. ASEAN continues to be an extremely important peace organization from that point of view, but that's a very limited point of view. ASEAN is also important from an economic cooperation point of view and other things that have happened to build ASEAN strength internally. But in terms of dealing with difficult human rights issues, dealing with the need to maintain solidarity in the face of external pressures that are building up, China's overreach in particular in the South China Sea. What I say about Australia's activity in the region is that as much as I love ASEAN and have worked with it so effectively, including at the time of the peace accords, the reality is that the future for Australia, I think, lies in working with individual countries, Indonesia, Vietnam, strong countries, Singapore in its own way, that do have competence and credibility and are capable of decent policy
initiatives, hoping for solidarity, so long as ASEAN maintains this unanimity rule, where everybody has to agree before anything is agreed. That's just hopeless. ASEAN is going to have to, if it's going to hold together at all and going to do anything useful at all when it comes to these difficult problems, it is going to have to adopt a majority voting rule and stop making it possible for spoiler countries, and Cambodia has become a big spoiler country, to stop that unanimity, that effective response when difficult issues arise. Now, on the Paris Peace Agreement, looking back, what could have been done to make things right from the start? I think the Paris Peace Agreement is still a very good map for the future of the country. It did everything right in terms of bedding down the peace process, in terms of bringing the civil war to an end and getting everybody signed up to the necessary things that had to happen. It was perfectly good in what it said about democracy, perfectly good in what it said about human rights, about the principles that were relevant and about the steps that needed to be taken. And of course, all those elements of the Paris peace agreements were, in fact, the key elements were embodied in the Cambodian constitution that was enacted after the 1993 election. So I think, the roadmap was there. I don't think you should go back and say the problem lies with the Paris Peace Accords not doing this or not doing that. I think the Paris Peace Accords were fine. They touched every base. They drew the map for the future. What's happened, of course, is that internally that map has not been followed, and there has been not enough international pressure. I think if you want to be critical of the Paris peace players, the real criticism needs to be directed against all of us for not reacting more strongly in the aftermath of that 1993 election. It was a brilliantly successful election. I've never been more personally moved in my life than watching those long queues of grannies and little children and people. Even though they feared there would be Khmer Rouge bomb attacks and so on, they lined up, and there was something like 99%, I think, voting turnout. It was fantastic. But what happened, of course, is Hun Sen, who expected to win the election, clearly did not. He kicked up a huge fuss, and the international community accommodated him, allowed him to become equal Prime Minister, and that gave him, obviously, confidence to tear up so many of the other principles, as he has done over the years ahead. So yes, we failed in that respect, but it was not a problem with the language of the peace agreements themselves. The language was fine. The map is still there. In your opinion, what should political parties and civil society organizations do to prepare new generation leaders to carry this task forward? Well, obviously, education is absolutely critical. The young kids coming through, the younger generation, has to be made aware of the country's history, the terrible traumas that were there in the past, and the way in which they were overcome through international cooperation and internal commitment to getting things right. That story has to get into their heads, and they have to understand just the significance, obviously, of democracy and human rights for their own future. How you do that inside the country at the moment with an education system that is dominated by a government that's very unsympathetic to human rights and democracy is very hard. Social media is a vehicle, obviously, from the diaspora, from outside, getting in those messages, getting around to the younger generation as to what the issues are and what the problems are, and what the potential solutions are. But it's difficult, and nobody pretends otherwise. But somehow, you've just got to keep on working away at educating that younger generation, because the mood is there, the competence is there, the commitment is there. Cambodians have shown themselves to be an incredibly resilient people, an incredibly courageous people. And I just don't think they're going to tolerate indefinitely being denied their it's just intolerable. And the younger generation, I think, instinctively will get that, provided we can find the external community, the diaspora, provided civil society organizations, provided you can all find ways of just getting those messages through. So, I mean, people of my generation don't really get it about social media and all the channels and so on that are available, but your generation does. And I think they're the messages that have to get through.
If I may ask a personal question, sir, what do you think of Prime Minister Hun Sen? He respected you so much at one point in the past. Well, I respected Hun Sen at one point. We were brothers. We called each other brothers. We went through a very difficult negotiation period. When Australia initiated the whole peace process with Indonesia, we took it forward. I had many discussions with Hun Sen. He was a tough guy then, as he's remained, but then he saw the utility of working with countries like Australia and finding a solution. And he was flexible and he delivered. He delivered, of course, because he was confident that in doing so he would have a permanent future as probably the leader of the country. And as soon as he was disappointed with that election result, the rot started to set in. I retained for another decade or so a degree of confidence that at the end of the day, Hun Sen, because of his sheer ability and competence, would eventually see the necessity to accept democratic principles, human rights, work fully within those constraints and deliver effective government. But of course, nearly a decade or so ago, it became obvious that he was just not going to change. And when his actions started taking the form, of actually murdering his, I felt that it was just impossible to continue having any kind of personal support for him. So I've been very critical of him since, and he, of course, has been very critical of me, and we've had some famous confrontations, including on stage in Phnom Penh a few years ago, which disconcerted a lot of people. He's waving his fist and telling me that I was an unacceptable presence in the country. But that's fine. I can cope with that. The important thing is that the message gets through that Hun Sen, for all his competence, for all that he contributed back, and he contributed a huge amount to bring those peace accords together, but he has turned into a complete autocrat. He has not been good for the country. He needs to go. Thank you so much, Professor Honorable Gareth Evans, for taking your time to talk to VOA Khmer. Thank you, sir. My pleasure. ជាសកលទឹកដីយើងតែមួយជួយគ្នារក្សាទុកចម្រាញ់យកអ្នកក្លាហានឈរកាងជាមលុបការពារទិសតំបន់ការពារម្ដាយឪពុកការពារនៅមាតុភូមិជាតិសាសន៍ឲ្យបានសុខដីកម្ពុជា